Já. Nei, ok. Þetta grínast. Ok, maður sjá því snúað. Maður sjá. Þannig ég var alltaf bara kallið stóin. Já, já. Gerið svona eins að laða. Jú, þetta máli. Þetta bara komið. Það ekki? Þetta ekki flott. Of mikið eitthvað glans eitthvað. Nei, þetta ferðið mjög vel sko. Það? Já. Ég veit sjúkt. Sáði. Það ekki? Jú, þetta ekki ekki. Það eru ógeðslega flottar. Já. Nú greiða þér. Vala mín. Aha. Ertu ekki alveg góð? Jú, okkur ætti ekki vera góð. Æ, bara ég sett í þáttastjórn þetta hlutverkið og, veist, Þú ert alveg stórt hlutverk og ég, skilurðu. Já, guð minn góður. Já, ekki maður neinar ágjöra mér, sko. Ég er náttúrulega bara að leika fullt af karakterum og... Já, nákvæmlega. Þú veist alltaf komið sem eitthvað nýtt. Þannig að ég held að mér ekkert eftir að leiðast, sko. Þannig að við erum góðar. Já. Okay. Múmú, slaka á. Ég ætla bara að byrja að fá að smella hérna tveimur. Já. Bara svona eitthvað. Vala, þú ert bara mjög alvarleg, þú ert bara að belja, þú brosir ekkert eða eitthvað og þú ert bara núna að reyna þú bara að vera svolítið sæt og brosir okay. og svolítið fín. Okay. Snú þú aðeins baki í myndavélina já, og horfðu líka bara beint áfram, upp með aðra löppinni, þú ert bara algjör skvísa og Júlíana bara pröfa að tvosa bara svolítið duglega í spenan á henni. Nei, ef svolítið meira, já, meiri sársauka. Júlíana, þú mátt bara vera með annað fótinn svona ón á henni og... Bara svona? Er ég með það? Nei, alls ekki. Ok. Ég vil sjá sem minnst framan að ég sé svolítið að þá. Beljan má fara, bara... Fara hvert? Bara hérna til hér, bara komdu hérna eða eitthvað. Ok. Á, ég verið að fara. Nei, komdu bara hingað. Já, ok. Vil það bara prúið að taka hann núna eina, það eru nokkra myndir af bara Júlíönu. Ok. Akkurat, þannig að... Þetta er geggjað. Ok, flott.